ហើយកុំច្រឡំរឿងរបស់ South China Morning Post ដែលនិយាយអំពីយេងឡាក់សិនវ័តកាន់ប៉ាសពតខ្មែរហ្នឹងណាកុំចាត់ទុកថារឿងហ្នឹងជារឿងធំរឿងហ្នឹងរឿងតូចទេបើចង់ឲ្យខ្ញុំបញ្យលខ្ញុំបញ្យលបានណាពីព្រោះខ្ញុំធ្លាប់កាន់ប៉ាសពតបរទេសខ្ញុំដឹងពីរបៀបកាន់ប៉ាសពតណារឿងហ្នឹងបើលោកអ្នកដឹងលោកអ្នកមិនចាប់អារម្មណ៍ប្រហែលទេតែខ្ញុំក៏ផ្សាយដែរថាយើងឡាក់កាន់ប៉ាសពតខ្មែរអីខ្ញុំផ្សាយឲ្យលោកអ្នកដឹងតាមរយៈសេចក្តីផ្សាយព័ត៌មាននៃកាសែត South China Morning Post ហើយយើងដឹងហើយកាសែត South China Morning Post សប្តាហ៍ថ្ងៃរបស់អ្នកណាពីដើមកាសែត South China Morning Post ជាកាសែតឯករាជ្យតែក្រោយមកចិនប្រជាមានិតគេទិញយកបាត់ហើយណាអញ្ចឹងការដែលបង្ហាញអំពីយើងលាក់កាន់កាសែតកាន់ប៉ាសពតខ្មែរអីហ្នឹងមិនមែនជាទំនាស់ជាមួយនឹងរដ្ឋអំណាចអាមាត្យទេអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនចង់ឲ្យខ្ញុំនិយាយពន្យល់ពីរឿងប៉ាសពតបរទេសហ៎ប៉ាសពតឲ្យតែយើងមានលុយហើយយើងជាអ្នកវិនិយោគយើងអាចយកប៉ាសពតនៅប្រទេសនានាមួយចំនួនបានដោយងាយរួមទាំងសហរដ្ឋអាមេរិកផងឧទាហរណ៍ដោយសហរដ្ឋអាមេរិកសហរដ្ឋអាមេរិកវិនិយោគចំនួនទឹកប្រាក់1លានដុល្លារឲ្យតែមានដាក់វិនិយោគ1លានដុល្លារនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយយើងគ្មានឈ្មោះនៅក្នុងបញ្ជីខ្មៅនៃសហរដ្ឋអាមេរិកនៅក្នុងបញ្ជីខ្មៅសហរដ្ឋអាមេរិកយើងគ្មានបងប្អូនអាចទទួលបានប៉ាសពតអាមេរិកហើយខ្ញុំលួចខ្សឹបប្រាប់មួយលានគឺជាចំនួនកំណត់ទេប៉ុន្តែមិនបាច់ចាយមួយលានទេចាយតែប្រហែល500,000បានហើយប៉ាសពតអាមេរិកអត់មានពុកលួយអីទេគឺជាច្បាប់វិនិយោគដែលយើងអាចបានប៉ាសពតអាមេរិកបើយើងវិនិយោគមួយលានដុល្លារណាហើយប្រទេសមួយចំនួនអត់ចាំបាច់1លានដុល្លារទេត្រូវការតែ300,000ទេដូច្នេះប្រទេសកម្ពុជាការដែលយិងឡាក់ប្រើឥឡូវរាជរដ្ឋាភិបាលម៉ៅចន្ទរាគាត់ម៉ៅចន្ទរាអញ្ចឹងហ៎បងម៉ៅចន្ទរាគាត់និយាយគាត់ថាអត់មានបានឲ្យទេឲ្យឬមិនឲ្យខ្ញុំមិនតវ៉ាទេប៉ុន្តែបើប្រទេសកម្ពុជាផ្ដល់ឲ្យនៅលិខិតឆ្លងដែនដល់យិងឡាក់ក៏វាអត់មានខុសអីដែរអានោះគឺជាមធ្យោបាយរបស់ប្រទេសមួយមួយដែលផ្ដល់លិខិតឆ្លងដែនឲ្យអ្នកវិនិយោគណាបានទេអាចប្រទេសកម្ពុជាមានវិនិយោគរបស់តាក់សិននៅក្នុងហ្នឹងក៏អាចផ្ដល់ឲ្យលិខិតឆ្លងដែនដែរណាដូច្នេះលិខិតឆ្លងដែនគឺគេចេញឲ្យអ្នកវិនិយោគអញ្ចឹងការកាន់លិខិតឆ្លងដែនរបស់ប្រទេសមួយមិនជារឿងប្លែកទេណាអានឹងចំណុចមួយខ្ញុំធ្លាប់កាន់ប៉ាសពតបរទេសអស់ជាច្រើនឆ្នាំពេលខ្ញុំមកដល់អាមេរិកខ្ញុំដើម្បីកាលខ្ញុំមកដល់អាមេរិកខ្ញុំអត់ទាន់មានសញ្ជាតិដល់ខ្ញុំអត់មានសញ្ជាតិខ្ញុំចង់ទៅប្រទេសថៃឡង់ខ្ញុំចូលអត់បានទេពីព្រោះថៃឡង់ក្រសួងសន្តិសុខជាតិគេហាមផ្ដាច់មិនឲ្យជនភៀសខ្លួនខ្មែរដែលអត់មានសញ្ជាតិអាមេរិកាំងចូលប្រទេសថៃទេនៅក្នុងទសវត្សរ៍ឆ្នាំ80ដូច្នេះដំណើររបស់ខ្ញុំទៅកាន់ប្រទេសថៃឡង់ក្នុងទសវត្សរ៍ឆ្នាំ80គឺលំបាកសំទឹកថាការណាស់អញ្ចឹងមធ្យោបាយមួយដែលខ្ញុំចូលប្រទេសថៃឡង់ដោយមិនបាច់ឬក៏មិនលំបាកក្នុងការសំទឹកថាការគឺខ្ញុំកាន់ប៉ាសពតបរទេសជំនាន់ហ្នឹងខ្ញុំអត់មានប៉ាសពតអាមេរិកបើខ្ញុំចង់ធ្វើដំណើរខ្ញុំត្រូវសុំ re-entry permitហើយ re-entry permit ហ្នឹងសុំទិដ្ឋាការពីទូតថៃគេអត់ឲ្យទេជាសន្តិសុខជាតិគេចាប់ទុកថាយើងជាជនភៀសខ្លួនខ្មែរនៅឡើយអញ្ចឹងគេអត់ឲ្យខ្ញុំចូលប្រទេសថៃឡង់ទេដើម្បីចូលប្រទេសថៃឡង់ខ្ញុំត្រូវប្រើប៉ាសពតត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើប៉ាសពតបរទេសចូលថៃឡង់ចេញចូលចេញចូលចេញចូលធ្វើការកិច្ចការអីអីខ្ញុំចេញចូលខ្ញុំប្រើប៉ាសពតបរទេសមួយចំនួនបន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំជួនកាលនាំពួកម៉ាក់ទៅស៊ីសាច់ឆ្កែនៅស្រុកចិន
hay sọc chấn pi đam tu sửa vật chnam ti bảy sấp mau đo chong tu sửa vật chnam ti bảy sấp chấn công mình ít mình toàn thu thôi nên lao đi chấn ca để căn re-entry permit rồi bảo mấy căn châu sọc chấn à miền tây nhà hả chấn chạm đã cúc hoặc miền nào mấy căn nào mà chui bán đi và chân mình bên chất cái chào thầy dưỡng từ thừa ca sơ ca sơ ngạt ấy cái chạp dưỡng đạo cục ban mình chẳng đam bay thì nế sơ vật tập hiếp chung cá nhầm non phụ mà thầy xì xạch cài nè khoang tông ấy từ bị Hồng Kông tới nhóm tử bả ở passport bộ tí mình chẳng ca căn lịch khách cho long đáy mến chìa rương play chế bọn phô sọc ngay mình trái khmai dưỡng hay sẽ thay khmai ấy nâng cái căn passport bay bốn nó nâng chăng nè nâng chăng rương passport này về mình miền ấy play tê mình miền ấy play tê bà dương đăng à hay cái nhóm mình miền tình tình đăng đấy nhóm miền bị sao trong ca can passport thế thì phô bị đá nhóm chen châu thái và bà nè nhóm tới can passport bò tê hay passport này nhóm ở miền tịch tinh kê ấy tê sọc chân từ si sạch cài ban ở Hồng Kông chuẩn hoàn môn chân nam cài vùng bờ à lỡ Hồng Kông si sạch cài ban kha bị đám Hồng Kông si sạch cài chọc cục hay phụ mạ nhóm chân chân nữa vì trong si sạch cài ấy nữa nhá vì trong si sạch cài ấy vì tự tự khoan tông từ si sạch cài chân cho ta dừng tự đo prum và tổ đại anh chân đầy cột nữa kỳ xua dương thà này anh mà châu sọc chân nó không cô bầm non ấy đã thôi mà đã dương thà tê sẽ cho ấy chứ nè vẫn là từ si sạch cái phẩm màn máu chân mà vĩnh nhé wow thank you wow Wow. Xong tôi. Xong tôi. Ăn special. Cái lại rơi cái bông nhầm. Ăn special rơi cái bông. Nè. Bỏ phô khơi nhé. ឆ្នាំ2018ត្រីមាសទី1បន្ទុក100ត្រីមាសទី2 100ត្រីមាសទី3 100ត្រីមាសទី1ឆ្នាំ2019 100ហ៎ហ៎អំពីអីអាហ្នឹងមកវាខំធ្វើការអញ្ចឹងហើយបានប្រពួលកូនក្មួយឲ្យខំពីពួកកាលណាយើងខំធ្វើការស្អីក៏យើងដោះស្រាយបានដែរប្រទេសកម្ពុជាយើងយើងនាំគ្នាជួយប្រទេសកម្ពុជាយើងទាំងអស់គ្នាយើងគៀកដៃគ្នាលោកសំរងស៊ីលោកកឹមសុខាអស់លោកដតីតីអ្នកនយោបាយហើយនឹងសម្ដេចហ៊ុនសែនអស់លោកដតីតីទាំងអស់គ្នា It's not health inspector it's an image inspection ល្អទាំងអស់តាំងពីប្រគុណករោអត់ធូលីការនិយាយស្ដីរបស់បុគ្គលិកធ្វើការតាំងពីភ្លើងអីសពគ្រប់ទាំងអស់ណា overall image image ណាដែលតម្រូវការនៅក្នុងឧស្សាហកម្មនិងពាណិជ្ជកម្មខ្ញុំជាប់100បងប្អូនគេ100ទាំងអស់ខ្ញុំអត់ក៏អីណានឹងដោយសារអីដោយសារខំអញ្ចឹងឲ្យយើងខំដើម្បីស្រុកយើងមិនក៏យើងខំតែឆ្លោះមិនក៏យើងខំតែជេរមិនក៏យើងខំតែដាក់ផ្លាកមិនក៏យើងខំតែហែកហួរគ្នាមិនក៏យើងមិនខំណាយើងខំទាំងអស់គ្នាទៅណាយើងខំទាំងអស់គ្នាទៅយើងបានសុខហើយវាលំបាកមែនដែលយើងឲ្យមនុស្ស16លានអ្នកខំទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែយើងចេះតែខំទៅណាអញ្ចឹងផលិតផលដែលខ្ញុំនិយាយហ្នឹងគឺខំទាំងអស់គ្នាហើយបញ្ជាក់ម្ដងទៀតអត់មានចង់ឲ្យអ្នកនយោបាយណាមានគ្រោះថ្នាក់ទេអត់ចង់ឲ្យអ្នកនយោបាយណាមានការលំបាកទេប្រទេសកម្ពុជាលោកហ៊ុនសែនក៏ខ្វះមនុស្សដែរណាសុបាយចិត្តទាំងអស់គ្នាទៅបានទេឥឡូវបើសិនជាសុបាយចិត្តទាំងអស់គ្នាឲ្យខ្ញុំទៅជាឆ្កែក៏បានដែរ
I'd rather become a dog. Huh? Okay, ឥឡូវឈឹមបណ្ណាគាត់ឈឹមបណ្ណាថាយួនពេញស្រុកឥឡូវមួយឯងគិតថាយួនពេញស្រុកយើងត្រូវដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចចាំថ្ងៃក្រោយខ្ញុំចាញ់ live show ជូនណាក្មួយណាខ្ញុំដឹងពេញដើមទ្រូងក្មួយប៉ុន្តែបើគ្រាន់តែពិបាកចិត្តឲ្យយួននៅពេញស្រុកក្មួយឯងពិបាកចិត្តតងាប់ទៅវិញកើត100ជាតិទៀតក៏វាមិនជួយអីបានទេក្មួយវាតោះតែយើងដោះស្រាយមិនអញ្ចឹងក្មួយមួយសំឡាញ់ណាវាតោះតែយើងដោះស្រាយមិនអញ្ចឹងក្មួយបើក្មួយឯងប្រាប់ថាអមអើយពូអើយខ្ញុំពិបាកចិត្តណាយួននៅពេញស្រុកស្មាននៅលោកហ៊ុនសែនអត់ដឹងណោអតិហោដូចជានយោបាយរបស់រាជការជាមួយសមាគមវៀតណាមនៅកម្ពុជាសមាគមវៀតណាមនៅកម្ពុជារួមសហការជាមួយនឹងរាជការខ្មែរដើម្បីនឹងបណ្ដោះពួកអនិកជនយួនដែលនៅតាមឆ្នេរមាត់ទន្លេទៅតាមបឹងទន្លេសាបហ្នឹងឲ្យឡើងមកនៅគោកអ្នកប្រឆាំងមួយចំនួននិយាយថាហ៊ុនសែនហ្នឹងកំពុងតែ legitimize the Vietnamese មានន័យថាលោកហ៊ុនសែនហ្នឹងកំពុងតែឲ្យយួននឹងខ្លាយទៅជាខ្មែរដោយសារឲ្យយួននឹងវាឡើងគោកឥឡូវខ្ញុំសួរដូចឆោតបងប្អូនយល់ថាទុកយួននឹងទឹកហើយនឹងឲ្យឡើងគោកអាណាគ្រាន់បើជាង Please answer me letting the Vietnamese residing along the Mekong River connecting to the Bang Tuan Le Sap the Great Lake and ណា mobilize the resident the Vietnamese resident to the inlandទុកយួនឲ្យនៅតាមឆ្នេរទន្លេទៅបឹងទន្លេសាបហើយនឹងឲ្យយួនវាឡើងមកមានដីមានធ្លីមានផ្ទះមានសំបែងអាណាគ្រាន់បើជាងខ្ញុំឆ្លើយថាឲ្យវាអេឲ្យវានៅក្នុងទឹកនឹងងាប់ហើយវាជួអាចហើយវាសាយដាក់យើងទៀតអាយើងនឹងនាំគ្នាខ្វៃខ្វៃទៅផឹកទឹកអាចវានឹងយើងឲ្យវាឡើងគោកមកយើងស្រួលកាន់កាប់ពេលព្រោះពេលវាឡើងគោកវាមិនមែនបង្កើតភូមិយួនបានទាំងស្រុងទេដូច្នេះហើយយើងទៀមទាឲ្យពួកយួននឹងចេះគោរពច្បាប់ចេះអីចឹងណាណាអើវានៅក្នុងទឹកសេនទីអាចចង់ឲ្យវានៅក្នុងទឹកនឹងឲ្យវាជួអាចដាក់ហើយយើងចេះផឹកទៅណាពេលអំទូកអំអីពេលខែបំអំទូកអីទាំងយើងនេះឲ្យវាឡើងគោកមករាប់ចំនួនណាកាលណាយើងម៉ូប៊ីឡៃកាលណាយើងរើទីតាំងរបស់អនិកជនយើងអាចរាប់ដឹងថាអនិកជនបន្ទាប់មកទៀតយើងដឹងចាំខ្ញុំប្រាប់រឿងមួយសេនទីឯងគិតមិនដល់ទេណាបានជាយល់អញ្ចឹងកាលណាឲ្យយួនវាឡើងមកយើងអាចដឹងបានវាលក្ខភ្លើងវាលក្ខអីអីវាស្អីស្អីវាកាលណាវារើយើងអាចដឹងបានណាក្រសួងសន្តិសុខជាតិយើងអាចដឹងបានណាឲ្យវានៅហ្នឹងក្នុងទូកវាមួយមួយវាដាក់សិទ្ធិអាការសិទ្ធិមិត្តយើអីសិទ្ធិ50ក្បៀសអីយល់ទេវាធ្វើដំណើរទៅណាមានភ្លើងមានផ្លត់អីយើងមិនទៅឆែកទូកគេបានឆែកទូកអីញ៉ៃញ៉ៃគេចោលទៅយើងរំលោភសិទ្ធិគេអីកកកាយអីធ្វើឲ្យគេអសកម្មអីអីសពគ្រប់ដល់ពេលយើងឲ្យគេរើឡើងមកយើងដឹងថាវារើចាញ់បានស្អីអញ្ចឹងហើយបានគេត្រូវឲ្យប្រជាជននឹងមានការផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងដើម្បីគេដឹងអាកំណត់នៅក្នុងហ្នឹងហើយយើងទៅឲ្យយួននឹងជួយអាចដាក់ឲ្យយើងចេះផឹកទៅអេមើយដេតម៉ាឃើញកប៉េះគូតយួនហ្នឹងប៉េះគូតយួនស្អាតអូស្អាតសរស្គូបអងហើយណាហេកុំជេរគ្នាកុំជេរគ្នាកាន់ទស្សនៈតាកាន់ទស្សនៈដែរចាំបាច់ទៅខឹងគ្នាអរប្រាប់សេនទីអាយដឹងទេទុកយួនឲ្យនៅទឹកហ្នឹងណាបាទនេះកុំនិយាយលេងណាអានឹងចឹងអញ្ចឹងឲ្យយួនឡើងមកខ្ញុំយល់ថាវាគ្រាន់បាល់ជាងហើយយើងត្រួតត្រាទៅណាអញ្ចឹងរឿងដែលក្មួយនិយាយពីរឿងថាមានក្មួយដែលបញ្ចេញមតិថារឿងយួននៅពេញស្រុកអីណាយល់តោះយើងដោះស្រាយកូនតោះយើងដោះស្រាយកូនបើយើងមិនដោះស្រាយទេហើយយើងត្រូវរួមដៃគ្នាឥឡូវយើងដឹងហើយណោះសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះពាក2ដែលយើងត្រូវជ្រើសរើសជេសម្ដេចហ៊ុនសែនថាគាត់ជាអាយ៉ងយួនឬក៏បញ្ចេញនៅទស្សនៈមហាជនដើម្បីសុំឲ្យរាជការជួយសហការដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាវៀតណាមនៅកម្ពុជាអាណាមួយល្អណា offer your people's opinion in order to address the problem of the illegal Vietnamese settlers in Cambodia or accusing Hun Sen as a Vietnamese puppet ជំរឿនមានពីរបន្តការថ្កោលទោសហ៊ុនសែនជាអាយ៉ងយួនហើយនឹងដោះស្រាយបញ្ហាអនិកជនយួនខុសច្បាប់នៅកម្ពុជាតើមួយណាយើងជ្រើសរើសធ្វើ
bà dương nơi tay chê hôn sai nữa tật khăn hôn sai nữa tật đó sẽ mình chênh bà dương đó sẽ mang là hôn sai nên quát dễ vuông nữa tê hả miền bom phô na đại khơi hôn sai dễ vuông nữa tê hả hôn sai quát dễ vuông nữa pê tê chuột vuông là nó khiêm đăng vẫn hôn sai quát ăn dễ vuông nữa tê và tốt mà tiết hôn sai miền dễ vuông mới con cái đấy à tê và tốt mà tiết hôn sai miền dễ vuông nữa không nào ron trái à tê và tốt mà tiết hôn sai quát và sa bái quát miền kho bồng tê chúng mới sạch chuột ấy nè quát miền si tạ banh bèo banh độc banh chân nữa banh canh banh rêu ấy ba bông ấy quát ọt miền si mà hộp chuồn hộp đấy đấy đôi chân này hay hôn sai em quát chưa khăm ai đôi dương chân hay bà dương ấy vập là hôn sai là giòn chuồn hôn sai là giòn chuồn nè hay bà dương hôn sai là giòn chuồn cứ bắt chết đấy dương lên miền lập tập hiệp ấy chân dương đọc sai ba nhà ha chuồn là không phải tây campuchia tam son tệ vị thi hay bà miền bom pha ông thắng à trên sóc ấy nick chúa bình thanh ấy ấy chúa bành bành bao mày ấy chúa bành cung chị ta ấy chúa bành lột gì ấy chúa bành đục à cái bành ấy nâng yun bàn chỉ can chương yun à là khiêm su bom pha ông tự vay với chơi như giang mấy bom pha ông tự à có yun như giang mấy xa mơ tọp Việt Nam mau đừng lên nâng dương hốt chôn chỉ rung chôn phết luôn nơi sọc thay si thấy pla thu cho mùi tắc sĩ yêu cho tâm rai tụi ọc nè miễn say tới cát đôi chân hay chẳng chê khi nhóm ta à bình thanh cái đôi chẳng chê khi nhóm ta à bình bao cái đôi chẳng chê khi nhóm ta à bánh sông cái đôi có việc ọt pla bắt đồ ba nhà hà Việt Nam bạn chẳng cao tô hôn sai tha dòng dùn cái chè dùn cái đôi có việc ọt đó sai bạn nhà bạn chứ mà dương không ai rùm nè đó sai bạn nhà vì mình ai đó sai bạn liền để bàn tay dương đó sai bạn nhà we must commit to addressing the problem together we must stop arguing blaming slandering Cambodian people we must stop blaming we must approach it with resolution we must create a peaceful conversation towards a resolution and nâng dương thử ta chui khía bà chết ta bạc bánh thênh bánh bay bánh bung bánh sung bánh canh như dân thân ngọp mấy mình thấy tiết tức nhóm có chọi đất nhóm có chết nhóm có ngọp tới hai à chẳng bánh ai cái đôi có nhóm tới ta ngọp hay mình thấy tiết không mùi chắc tới nè à lâu nâng dương mơ dương lên school hơi sau ngay dương chiến bà rô chiến khám ai đi nâng ra ok khi ông school con dương hòa vội nét nâng nâng ra ok à xe lịa sắp bốt có lịa sắp bốt à bê à gà bê à sát át ní sát át anh dây khám ai nâng bắt chiến dương tiết nâ khám ai nâng bò tê nâng miên tần đăng dô à con dương nâng mau sọc àm rây tiết sọc bà răng tiết là hốt nó dương lên chẳng sọc dùn đó hả yêu thương bạch sai sập chân năm muốn về mau ở dụ phèm chân năm bà chợ bón về ở dụ sai sập phèm chân năm ôi thương bạch chẳng này vô bài bà chia sát rồi bọn Việt Nam mà lưu Campuchia mà nó hôn sai gọt bình chất à lấy bọn bà ôn xua hôn sai là lấy xua hôn anh bảo khuôn anh bọn bà ôn vẹn sẽ bài chương chìa hôn sai bọn bà ôn đặt khuôn anh chìa hôn sai hay bọn bà ôn kịch tờ bên thả Atma anh chìa hôn sai nè ta bong pha ôn được không tôi sẽ chăm tí bài sắp nữa bong pha ôn pinh chết dột dôn châu sọc khám ai đế nhưng phải hấp bong pha ôn á khám ai cài chân đá còn dễ toán á cài chân đá nè chứ bài không phân pinh nhá còn dễ toán cả thôi anh bà bôn dôn mê nè ta nà ná trong ai dôn châu sọc pinh nhá nè lưu sâu ấy xong đây cài chân đá ồ khám ai phát khám ai chờ nè khám ao cho vô làm trầy tâm sạp tới dạ bàn sạp bàn khám ao bàn sạp bàn còn dê là nhóm bà bôn dùn bà nà ao nhóm nâng á ao bà tế Campuchia nâng populated by the Vietnamese nhóm có mân châu chật nâng bàn sạp bàn ok nhóm mình dê tham mình trầy bôn dùn dọc ngay đế nhóm score chả chả hò nâng là dụ chật bàn sạp bàn bôn đà dùn nê nè có bài văn của bôn dùn nè cắn sai được cái mai đám của bôn dùn
การส่งการบอเตกยวนมันดังนั้นปนกิสลังขมายกิการนสกมายกิสลังขมายได้โดยสารไอ้โดยสารในโยบายบอประเทศจีดยืงกล่าวการดักน้อมบอสันรถอมเซนุลูกเรียบจำปานมาจะนุ่นรถอมเซนุกอดเมียนกับห้องโยบายปนได้กอดเมียนตำไรนโยบายกอดเมียนนโยบายละอ๋อกอดเมียนโยบายก่อบอกก่อนไอ้จังไปยืงมันดอกสไลด์เตยยืงยิ่งยุ่นยุ่นยุ่นยุ่นยุ่นยุ่นนะอย่าเกิดเมื่อไหร่ให้สองไอ้ยุนเมียนจ้าอือนะฮะยุนนักน้องกระลาโอเคยมหอบอัดเฟลเจยมถึงกัดชิมุตกติดก่อนยุนนักน้องกระลาโอเคตั้งพิจิตรนวลเวียอัดตอนเมียนจ้าอืออะไรยุนนักเมียนจ้าอือไอ้ยุนนักเมียนจ้าอือยุนนักโจลี่วัดฉบหอมกระลาโอเคไอ้ให้มันเมียนยมแต่เจ้าเกยทะยุนเนี่ยนะเนียงนักแผลยมนะถ้าปกยมเยียกงปูปกยมเจียงกับเพียบเยียกงตอนนั้นเลยนี่กัดสกจัดมาเลยสกไม้กับนอนไม้ยมมาเลยสกไม้ไอ้ทักมาไอ้สอกสบายอย่างไม่แดงปกยงกับแฝดถ้าโกนใช้ผมกูนานเลยสอกยวนเด้บอกกรอไปมนนะอันจังนะโกนขมวยใหญ่หึงไปยังฮะเวียดนามถือแต่ยืงดอกเสียให้ไปยืงดอกเสียในขนมปีเลยยืงกับปงชโลกเนี่ยแต่ยืงดอกเสียบานได้ยืงดอกเสียเวียดมันบานเต้ยืงมันอาดดอกสายบานเต้นะยืงมันอาดอสไลบ้านเต้บ่ายืงในแต่เจ๊ขมายให้ยืงนึกว่าโอ้ยนะบ้องฝนเกิดเมื่อขยมคลายใจจะยูนเราหายหนึ่งให้ซัวเมื่อเนี่ยนะเจ๊วัดซาฟายขยมมีติดจ้ะนะนะขยมเจ๊ดังเหงื่อขมายเราเราสู้ดุจท้อโดยลูกจำรานแปรบรัดจังนะสองไงเนี่ยอ่อนเหนือไงคายขยมพลิกนะบอกขยมโจลหกเชียงปีมุนส่งไปแต่ไงค่ายสั่งแต่เมาหย่อมจำแล้วสั่งหย่อมสลังทำไมสลังปน่าด้อยคลายใจจิตบิงเทงไปได้ให้เหลืออินทายคนใส่เลือกชั่วหย่อมเมาอย่างนี้นึกจำไหมจำเบอร์ตั้งเนี่ยคางประชังคนใส่นึกโยกหย่อมเธอระเบาเยอะให้เอาเธอแม่แล้วน้องนะเอาเธอแม่แล้วน้องนะลูกในเอาหย่อมเธอแม่แล้วน้องเอาหย่อมเธอแปรบกี่ทำไมนั่งจังอ่ะจังยืงถึงออกคะแนนถือดอกสไลป์ไปเนี่ยฮะนะยืงถึงออกคะแนนดอกสไลป์ไปฮะจังเรื่องเด็กยมในยีปีปัสปอร์นั่งคือจังสารรอดมริดมาเลียนได้ถือก้าตาห้าสิบเมื่อในบ้านไหนนะมาเลยมริดบ้านไหนออสเตรเลียปีดำตั้งแล้วนะในน้องตัวสวัสดิ์นำตีแปดสับเหลือทูนิวซีแลนด์เงยเตในยุโรปปัสปอร์ก็เงยได้แต่อรอบโรซีเวิมสายบ้านให้การเงียกับสายเมียนเธอร์นะประเทศได้กูนะมาโรนเนอร์บองปอนาจองโรนเนอร์บอเต้กูนะแต่มาอันดาวโปรไฟมาประเทศแคนาดา My recommendation for the foreign residency ขยมเร็กขยมนายนอมประเทศแคนาดาคือจะประเทศลอสำหรับโรนเนอร์กรอนแต่เวรุงเงียเวรุงเงียรวยรวยโป่งประเทศแคนาดาละอ้อนะประเทศแคนาดาแต่ไงมกเชียประเทศได้อภิวัตให้เชียประเทศได้เมียนสักราดพลนะนะใต้เชียประเทศได้ละเงียปีในเพียงขังเชิงนะประเทศนึงละเงียนะนั่นนะประเทศนึงเป็นละเงียจังอันดาวโปรเวมาการแคนาดาละอ้อเชียงอเมริกเขี่ยมันสอบอเมริกเขี่ยมสลังอเมริกบรรทายแคนาดาละอ้อเชียงบอกผมให้แคนาดาด้วยจะสามสเปียร์เมินเลยนะ35,000 เด้ 35,000 ดอลลาร์เด้ investment นะในอียิปต์ខ្ញុំអត់ recommend ទេព្រោះអឺរ៉ុបរុស្ស៊ីវាងាយបានបាក់អូសៀបាក់អូសៀច្បាប់ការងារអី welfare state ណាអូស្ត្រាលីល្អតែក៏ច្រើនដែរ investment ក៏វាឲ្យត្រូវការដូច600,000ណា600,000 650,000ណា New Zealand អត់ការងារធ្វើនៅ Nova Zealand អត់សូវមានការងារធ្វើនៅមិនបានน่ะกายชาเด้งกาณายังมีกาณาขมือไอ้เมียนสินเชียดกาณาดาขมือไอ้จองล้างจ่อหอมริ่งเก่ากับบ้านได้โดยขยมล้างจ่อกาณาดาจังประเทศกาณาดาคือจีประเทศละอขยม recommend บ้านเนี่ยบ้านเนี่ยนั่งมันคลาดอย่างเงี้ยนะนะเรื่องเนี่ยสำคัญยังไงคือเรื่องเงี้ยเด็กตายเรื่องมุ้ยเด็กขยม recommend
sống bây giờ nhóm chém sóc sóc sự con ban và cả tham mình tự rồi nơi về tây cam chia mình vận tải no place like home ở miền bắc tây na đại ao sẽ cái đấy sóc nâng cao pin chất chia chiêng tự rồi nơi không miệt tụ bắc tây hiền tế bong phaôn à chém sóc bỏ vô anh thay anh ở tây tề hãy cho bài ở tây tề anh mới còn dây thay no place like home anh em trong tư mà là James Sock nó mình trong tư rốt nơi Campuchia với nhé còn tại James Sock chia Republican James Sock chia xa thế nào rốt này dùng rồi chứ James Sock tư tư James Sock là phương mốt như vậy chẳng cái chạp đã cục James Sock nó bị thua lọp cả pra sở đầy phía rồi chứ James Sock bị phía chán phía nâng mình tha rìa chả nà thế chứ bà chìa tự đếch trăm tự nôm nơi bây xô hai vô nấu đôi chân hết bạn ở tờ bên và tờ bên dưới nâng mà vì tùm lọt về cỡ tờ hai về spoil nè being addicted to liberty hãy đoàn chẳng tới có mẹ tờ hồ nơi tới bánh tay miên sọc na đại xem sàn đôi sọc mai chẳng hai bạn phổ bố lợi có sáng sẽ thay đập hiếp nâng xanh đẹp hiếp nè số thế ra ở bên chợ ở bên chợ sập máy đây đang sập máy ngang ấy ấy vâng phồn chụp buộc nhóm á à lấy về ở thằng mình nhá à lấy ở thằng mình nhá có ở ngang nhá lập bao để ngang chiên kê luôn rồi luôn tray tụ ăn chè muối nương bật bọc à nó ngang mùi cọc côn tray à nó ngang mùi nhé cọc côn tray ngang mùi nó sẽ lập bao ngang nhá nhóm cầm bước chữa mùi nâng cầu thông à nâng chung anh mùi tất cường của chung anh tất nằm bực của chung anh nó bỏ vô nâng tất cường khóc nếu mùi tất nằm bực phía khẳng lách tất cường phía khẳng cao sát ta rồi bỏ chung anh xâm lo bỏ hà xâm lo xâm lo ngào chú ấy sát ta chung anh à hai chung anh mùi tiết cứ chùm hơi bỏ học hay chơi rung chùm mùi tất cả náy đặt mà tê cháy hành chi niên vuông đặt bì lơ hói chạp con khát đam à bà phân mê đáy nơi sọc xảy là con khát đam phân mê đáy á sau đó hành nhâm bộ sở bộ hói vô mà chùi lộ bỏ học à nâng có chung anh nhá nôm bà chốc công vô à là bao giờ kia chất hói vô à là bao bé đây anh em chung anh hay nơi sọc bắt đầu bóng thay mà tập ai em bây giờ thì hết cả chung anh miền ấy mà miền ấy để nơi sọc hôm nay mình chung anh chào sọc nè nhóm đại có chung anh nè sai có chung anh nè nơi sọc hôm nay sai có chung anh nè dương kết mơ sọc dương sách tờ lập bó chung anh nè hai bậc ca rô nơi đây sẽ bãi trên cái một phát ai tầm miên sổ vắt tập hiếp nơi cho nó bọt cầm ai miên chào phần cho ấy á cầm ai miên chào phần ấy rô nơi sọc sai sợ bài nè sợ bài trên cái xem sàn trên cái cư tân quý nơi viên sai hay xét khao chùm tất cút quý chú ách nơi nâng hay ai khi dọc nơi khăn ông viên sai nâng bọt bạc cập bạc cút là hai miên sọ phần tập hiếp nơi khăn ông à râm hai ớt miên thông khăn xoay ách luôn ai ngay cử lệch mơ tới chất năng miên mà ôm sài để đốt tử tật liêng tích tích phát đo nư khăn mà ôm năng máu ấy sốp mà ôm ấy cử lệch mơ tới khuyên tôn sài ưu sần nát đây bông tử tật năng bọt vứt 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 em mơ tới khuyên mây yên tung bây giờ ngay chân khá dọa bọt bạc cơ bạc cú chú ai xuống bên tên chú ai nhớ sao mà mê như tầng quay bạc con năng bạc bạc trong hộp hả nhớ kết mơ mơ sao bay bên nè nè ai bên na phiền thề ai chẳng tới nhảy nhảy tranh tới một tập phiền nó kéo ấy sao bay sang ngon nè dục lang môn châu đây nhưng à lâu nâng miền phiền cái kia sơn đi nâng an dịch phơi ấy đây nè nghĩa tới tam phần u ấy chẳng tới nức khơi cao nu cao này ấy chẳng tới anh út sao ri đồ sen sọt nè cả đại bát bằng từ nữa nghe việc bàn mà vinh mà sọc dương miên san đẹp hết sọc mương miên sẽ đây chấm rái hay nâng sẽ thấy đẹp hết nâng sờ hoa đẹp hết sừng cung hay là bỏ nâng dương có sang bán là bọn phổn
Công trở lắm thà rồi bỏ nâng dừng có sang mình ban dừng dừng có sang ban dừng miên lắp tập thiết nâng có sang ban nè chi chiên nhóm từ sợ tập này nhà sọc thai dừng kết mà khi chọc dân hoa nó sọc thai nhưng mà nơi nơi bằng cỏ đây nhóm tay chân là bọt thai vì phố khi nhóm nức sẽ đây sọc xem san ở Campuchia hay đam bây chùm nuốt sẽ đây sọc xem san ở Campuchia khi sọc chặt nơi sọc thai về nâng nhóm sọ tập này bằng phồn nhóm sọ tập này nhóm nức sọc nè xong bây giờ khi ông bật cắt thì khi ông ập trắng từ ruộng nơi sọc đời xa tay khi ông việc lọt nơi sọc đi hai tê tại việc khi ông sọc na là ô đôi sọc dương tê hay cho sọc đây là ô nâng mạch có mình prom và buôn khi có sáng nhá cao khi ông nơi khi ông khi ông lang đam bella nhưng miền bắc tây nhưng từng quay nhá si cái đập bờ lọt liền tắt phong ở miền hệ ai thế cho môi đi và mình chẳng tới nhom lang đam từ kịp cái đam mày chẳng tới sẽ bay sang ngon nhá sẽ bay nè nó sọc máy sẽ bay nè áo ấy đặt tì môi miền sạ thế đập hiếp sàn đập hiếp nâng sọ vắt đập hiếp phun than sọc ngay đi dừng miền rừng rừng nhiên rừng ấy dừng không đó sẽ ai tới nhá สบายนะบองฟอนสบายนะสกไม้นะสกไม้สบายนะไม่เหมือนเดิมนะนั่งเขียวอัดในเย่ยมปีสบายไอ้ควายหนุ่มโกไม่เท่านะยมในเย่ปีสบายในห้องสะพานอับเปียนะให้ในจนนบัดนะเปิดเรียงแคล่ดังใส่ช่างยังไงเด้มกลายเป็นสื่อจับโยมเอาตรำตะกอชบดอาจจิงนะchiên cái xây tương mưu chiên chiên cái xây tương mưu dục nó bằng miền phái sân đánh sọ dù bọn chém hay bốc đạm mà tê đạm bằng tích thêm bi chênh tích nhấp tốt cho mùi nâng anh cái xây đâu nâng ô tương mưu bọn phô nôi chung anh nhớ anh mình đang dưới tư sọ tương mòn rồi bỏ nâng khi nơi chọn chăm xong bây được khi ông chạy chanh bì mệt tổ bật tê xài sập cho năm chiếng khi ông nâng nè hãy bà sân chỉ chọn chư cút xì khuất tử xì khuất bà chọn chư cút đó nực hơi ngày nam mới chọn từ chú ai chư cút xì khuất xì ôi mồn xì ôi ta chân từ chú ai ở trên đây khách điền đối với bà chọn ban sò phôn là thiếp này cả chư cả cút nè if you would like to constipate yourself a little bit so that you understand how beautiful the constipation is you can eat ôi mồn chú mùi nâng à khuất chạy nắng si tập pi bay mặt tới từng cô chú ách prang lang có hoa mục nè đôi chân này hay sọc mai cứ best hay khi ông dễ nên kết mới khi ông rồi nơi sọc kẹo sai sọc mai chân anh nhom chạy chân pi bật tay tăng pi trong chặt sập vào mùi hay mấy cô à trên sọc nó về chạm mấy mà ông pi về duồn nè hai bạn về chạm nó phơi đi phơi mà pi về duồn nè hai mà ông pi à trên sọc nó về duồn bạn về chạm bạn nó vì chăm hướng sọc nó mà vì sợ lạnh sọc mày nè vì chỉ duôn nhé nói bọc lại cả sáng ngày nó sẽ chán nhé nè cọp cả sáng có chán nhé nè họ lo mà chú hướng sạch cô đặt dêu đặt buộc máu nè đọc cả sáng ở chú ấy cắt chuyện buôn đặt nó không có chán nhé nè nhé mà vì khi nhóm duôn mà vì khi nhóm chỉ duôn nên hai bạn khi nhom chăm sóc mai nhom chăm mà lấy bom ôn kịch mở khi nhom dễ bật bật khi nhom squall sóc mai cho bác nát bị bố khi nhom chia chôn chết duôn áo nhom tôi xịt bánh trái cố xa nhom hồ xì lụa restaurant hộp duôn nhom ăn xì phong bị bố khi nhom chia duôn nhom nhom squall mai cho bác nhom squall mai cho bác khi mình uống tê bật trứng mình bật nhầm gì sốc mai mai bong phong đang nơi từ lê sa trai chả đau cái gì ấy trai chả đau cái mình đã xin sai chê cái gì thật bỏ lại cái bàn đáp lại bàn sọc ngay đi bong phong click ở hay nó nói như xin tẩy cồn rèn vì đang tẩy cồn rèn cái oxy tê chè hay sọc ngay nâng bình như xin khyong hay xin tẩy chlôn
Tha chăng nà lục ơi, tại chơi miền nào xí tê. Nè xài bê ớt bằng xí tại chơi. Đã lâu không ai bảo xí tại chơi đó một bình. Vì muốn là tại chơi những cái ớt xí tê. À nâng xa mẹ nè xài cái bà lạ tốt cháu. Nhớ thế, bọn phụ lấy chăng anh cháu xa xí tại chơi. Vì tham cái xí tại bùa, cái xí tại kê. Cái xí tại dân đai. Nè. Cái ớt xí tê thấy cô rèn. Cái xí trái tâm rây. Cái xí trái điệp. Cái xí thấy tụ. Cái ớt xí tê chất đào. Nó. Đáp ách bàn. Nó. Hay sọc ngay nếp. Nẹm bánh phá là xí khyong. Anh nâng nẹ. Nếp cro cái xí tơ. Anh nâng xí khyong. Xí ấy cạt môn mục cho ngọm. Ớt xí tê. Cái ớt xí tê. Đã mà cái xí chong sẽ mà đó mà ca lê. Là bọn nó bị cắt cồn. Cắt à chỉ ngữ thả lắm á. Nè. Mấy khi mà dây thở khó. Mới nẹ cao đã dụ cho nó nhóm á. Nhóm dây thở khó. Nhóm squal khám ai cho bác. Vì bố khá nhóm con dùn. Họ về tầm mong đó á. Tôi hôn xa anh chăng. Cháu con thật quát à dòng dùn. Cậu phải thật khá nhóm à dòng dùn. Nó cháu chẳng biết. Tôi hôn xa anh gọt khăn gót gọt thả. Nhóm à dòng dùn. À lấy cháu nhóm thay chú nó nhóm con chú nó mà vì nhóm con chú nó mà nhóm chạy khả mại sử dụng. Chạy tăng vây dự có, chạy tăng nít bốn, chạy tăng cáp. Nhá. À bỏ thầy cái ách ngay mà bê là đăng bỏ thầy ấy con. Bỏ thầy chuyết. Chạy bạc cả tùm rùi. Nhá. Hay mắm á, mắm cháu sọc khả mại á. Nẹ nam mình thlop nhóm phép tờ. À mâm trầy rõ sạch sọt ọt ngang đôi mâm trầy cập liên sạch sọt đi. À trầy cập liên bộ nó thử mâm cháu á. Hành hơi đặc nhây. Đặc nhây sọt cô lạc nhây sọt hành đặc cho mùi cho bắt cô cho mà hơi đặc mật tê. Đặc mật tê hơi thêm con tích. Mà chấp đặc bị chênh mà chấp. Hành chi niêng vuông đặc bị lơ hơi. Nhưng phép. Đặc giá em phê buôn cập bóng mà kẻ. Đã đọc kè mới có ớt đây. Chẳng ảnh nè, anh ông làm. Mắm cháu tẩy gặp liền, chẳng ảnh chiếng mắm cháu tẩy hóa tiền. Sì tẩy hóa hợp sẽ chẳng ảnh nhé. Tẩy gặp liền, khăm tới very crunchy. Ông lý gọi crunchy á. Dương chừng tham mắm tẩy hóa chẳng ảnh. Mến đi, mắm tẩy gặp liền chẳng chiếng. Hay bỏ á, bỏ ổ đại chân ngay hay bọn phụ ổn xoay bàn hộp á, bỏ ổ trái chuyết. Vì bỏ trái chuyết về đá tiếp nó không bọc băng tử lê sạp. Đàm bây dương tui trái chuyết dương trực bảo xài xin tui tập vèn, dương trực đoàn gọt bàn, dương trực thư ấy gọt bàn, dương trực tui về trái chuyết chân ngay nha. Xong rạp thư bỏ ổ. Cố xa nhóm mà chá lô nè bọn phụ ổn. Cố xa nhóm mà bị đám tử kèm xin xa rơi phong. Bọn sợi phong, phô chí nê than phong, bài rồi mọ phong, hàng lụa thầy nghiệt thầy cha lụa bà học phong, ná, lô nê sát phong. Chúng ta cổ rôi tiết, chúng ta xoài kết tí, chúng ta đông, mà lưu phong, sla phong. Mai khi nhóm rốt tại chú mùi nẹ cổ đấy, vô mai nhóm dùn. Ôi bình chân chọc. Mai khi ông gọt bạp gọt thà cô nơi khám miên ấy lọ chiêng sọc này tê. Mai khi ông gọt thà nẹ miên đẹp xa sót đôi xâm phốt bọt bì krau nẹ prai chì đẹp xa khlác đôi xâm phơ nơi xâm phân. Nẹ srai nẹ sọc phùm khám ai. Nghe nị dây khnên nà. Công bà đá ư kê oi khôi. Công dọc bia dọc thua dọc bao ông tư bà đá ư kê cô nơi. Rô nơi chùm mùi nẹ srai sô nà. Xâm may nâng á nẹ sọc kê oi tạ bong nhóm chua tư tùm nàng rê tê. Bộ bọn khi nhóm chọc tập bọn sân chạy nó sọc nẹ lê nhá bọn phụ nâng ấy nó bắt bọn. Nó bắt bọn nó tập cao pin này ấy. Ná chọc tư khang dương tập ngay tập kriêm dương tập núp cả pin bùi nhá. Chỉ mặt đông nâng sắc tập cát nha. Sắc tập nẹ lê tập đó nông. Pre nông. Xây xây nâng hô tập ngay tư. À tập núp cả pin bùi nâng châu lọt ba nè. Bọn phụ nhóm châu lọt ba được không. Hay nẹ lên thông trên kia sọc sọc tập bọn sân chắc nè. Ơ mai nẹ lên. Nhóm phải cho họt ba nè. Lan môi từng mưu là nẹ sọc. Tập bi máu cái cạch. Cạch ọ. À
à na đại cách bạn nẹt sọc cách ờ mà nẹt sợ là miên cả bật thao cố sa nhom châu lọn miên pan nhà hai nẹt sọc khơi nhau ao isvai là hút nhom score chặt khăm ai hay chặt khăm ai ọt đầu đê dương nom chặt khăm ai để sọc san mà vinh tay ọt đầu tê sọc ngay dương tà lăng ca đời xa chai mà nô công vị chia hay nàng ca tùm no tại bởi dương cai prai sừng công dương nè dương cai prai sừng công dương tư sọc dương đô hai sọc ngay dương miên phơi đá chẳng đá lan cục kia hai dương đô tư nè ba bốn sừng chắc nâng mày không sừng chắc bị chất sập em ơ thò nhóm á nè ơ thò bục nhóm ơ thò bong bục nhóm ơ thò nhóm nè châu làm bán nè nè cái châu tới cái trang trại nè và nè nhóm tới vì khai phát bóng thôi miền là trang trại đi miền dốt xoay là hốt tầng cái chư cho máu ấy nè ô tật kia ô tật cai mạch ô tật kia ô tật cai tăng tỷ bóc sai luôn chùm ca chê tớ đó sở lá hay san không chơi ô tật kia ô tật cai và bil khai sai bà răng chùm ca chê viên triệp bao sầm rong phơi bắt tay cục mông thề mò câu chơi mất tê và cách vô là hốt đau tôi đai nhầm score đúng không mà đông năng chạy tới sai càng chưa có score sai nó vong tới score và tới tam à phơi tới ngay tại cái điểm phnom pre phnom bắc kỳ ấy ông năng nè tới đó là lẽ con chương thề vì đam ở miền tận lục cái pin pui nhưng chạy tới ô đôn ta ô đôn trắc thề tới cách ở tê và cách vô ấy vẫn phải ta mới có tới đây tới hai bộ nhom nơm đông nưng sọc bát bong nưng về mình khát nhom tê hay tam bát đôi đong stưng tăng pi cặp phung say ma lơ chọc mà phum sạ bay nè chọc mà phum sạ bay chọc mà quát cô quát lâm bao vô sập bư cái đăng ấy thì đó xa lơ dương sọc ngay à xa đây nưng nè chọc là hô ta là làm xa nát nưng à xa nát nưng bị đam xa hay xa sai bao thì bị xa sai bao tới đó quát là kẹt chọc thì tới ai nay nay là hô tới đó bạc bia dương phơi cần trai chân bị vàng tới chữ không mau tới đó vật lực vốn của phong và học bảy toa thi thôi và bằng lê sáp nhóm mặt cá nên nâng đi và nhóm đau ai khai để nhóm mặt đau tới cái phong sau nhóm mặt đau tới cái pot nhóm tới rất là cái riêng đôi cái riêng phải riêng nhóm tới cái chết nhóm thoát tới nè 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 chồng sẽ đau cho ấy rất quá này nè hay bà tam đón lấy sao nâng tay các bà tao dương trong kia và cắt vô ấy thì tới đó là cô nè đó hay mà đông nâng hay bà sa tạ cai vinh krong tạ cai mà score lên vì phổ phim ping tới nhưng tôi cho lán nơi phải là về chân mà chua phải là về nơi không sọc bấy cái bắt cái vong ấy ấy nâng là tam phơi nâng ấy căng sla ông ta xong say ha say và phnom chi sâu ấy còn không mà đông nâng mà ta cái còn không mà cái đa từ tam sang có thôn bể tôi cái vong con thuê từ bể lục duân chơi mà ha và sa ta vô ấy đã khăn lực đại biến tôi lên thuê hồ đó còn cho nó có không có mà chú nữa không nè bà gặp phong cha mặt score này phong cha mặt score nhom mặt score phong cha mày phong cha không tay tật còng và đăng say va số bộ ấy cái chặt đến đăng say va số bộ ấy chờ non nhom chờ non nhom khai tật cái ắt là bay phong tê cô này tâm mà lấy đi à say va nè hôm nay nó say va cái mục là bò cái thưa xiên mùi sở máy nhóm á, sở máy muốn chặt phám cái thưa xiêng luôn, hay mà đông say va mà đông chương phnom chỉ sâu nâng sầm bô chiên kia đang say đấy, sầm bô play xe đa, nơi phnom penh cái hai play play sọc cả la, nơi phnom penh vị đám cái hai play sọc cả la, anh nâng nhóm hai play xe đa, anh nâng ruột riêng về sát, phần đó về tôm máu thẹt tới đôi ai chơi chăng, em làm nó không nhà nasi đi. À nâng sẽ mẹ chân cái tinh sen đó không ai dọa chơi si tế phải đau không à phải xe đa nâng rụt riêng với xa đó mình chăm ấy
rút riêng với xã đó anh nó nẹt say ba nó đâm chở nè à, đâm mình vô tịch thứ bà rai này ở đây phần là nẹt say ba cái rô xì nó rô xì thứ xiên hay tất cả vì muốn ăn miên phong tiêu câu nè mà nó sẽ mãi su phở rinh này đó mà miên phong tiêu câu nè hay phì là vía nâng nè phì là vía nè sau phì là vía nhóm bè nhóm nâu phì là vía nâng nè nhóm ọt toàn chết liệt khao tẩm tử tê nè khi ông ở chết liệt khao thẩm tới đi khi ông đó phải là về mà khai pi khai miền lan muối ba cặp phải phải là về nâng na khi ông nâng khmer khmer nâng nông phum nâng hột chanh tư đăng tật phương ấy đấy bọn ổn ồ lấy cái phai phai tô ma ấy ok à cái nâng khi ông sọp lưu đây cái phai phai tô ma nơi phải là về nâng du du khuyên lan mà muối à xa phải là về dân khuyên lan ấy bà nà phải một tẹt nhóm về một khuyên lan này bê lan cắt mục tiêu nhóm nơi vọt phải là bia nữa đăng phụ nhóm tôi thưa ấy phụ nhóm hốt sẽ tranh tới hốt sẽ tranh tới chỉ nói nâng lan nơi tuông á bọn con score lan tuông nghe lan tuông cứ lan nâng về mua sao ở chạy đi cái trâu sổ con muối tẹt xài hay cái tiền nhóm ca toàn à lan tuông nâng ở nhóm miền mẹ sẽ đẹp muối ở miền sao đi sao mua ở chạy đi nào bọn con đam bay bạch chạy lan từ số con hay tẹt xé tiền à nó dương hai tam vốn hai đôi á dương tự đôi lan á nè khi ông hai tuôn lan thử bắt từ mong rồi nè khi ông rốt từ ớt sát khao tê khi ông chấm tắt cái đất nữa à phơi sạch nắng hai khmer đôi khi ông uất bị hưởng sai lan ôi người na bỏ phôi ơi người na bỏ phôi ớt sọt ngọt tê khi nào na prap thằng ngọt tê nè sọt mai ớt chạy bóng áp sai nhưng tạm phật hạt du ngọt nữa à nâng carbon monoxide á hạt du ngọt á nè khi ông tới chậm tắt cút hạt sai lan sập bay mền tên nha bay á à nâng sập may khi ông mình chọn ai côn khmui tại hạt sai lan mền tê tại khi ông ấp chọn ai côn khmui si cái tuột ấp chọn ai côn khmui si bập bò mà về ấp chọn ao côn muối từ nơi chùm rôm chôn biệt luôn si tây phà thu muối chạy nè phèm nè ok ấp chọn ao côn muối đa nơi chết là bong bà la lu hay xiêm vai chân nhóm ấp chọn ao bong phôn phơ chùm muối à bà chia tập tay khi ở đây chọn ao bong phôn co sang sừng côn muối mà làm đậm đong mà làm đậm đong làm bấy sợi đây sọc san bắc luôn ái hay bập bênh chất khang bà chia tập tay của co sang tư cũng ai say sét say sét say sét đó thử mà đom thmo lên sét nè say cái sét say cái sét say cái sét thử mà có phiền lên sét sét down à nâng ớt là o tê bật tê dương ớt là o tê che từ lược đại tê sét đó thử mà có phiền sét down vô bị sét down nè thử mà có phiền khi nào mình tìm tê sét mùi đấy sét down à nâng mình men chia sét thị tê dương trở tay co sáng bật tê chia dương ao vô ok hay chỉ nói anh nhóm nó mà đại ban mưa con tham mà đa đi bọn bọn đăng ấy mưa con nơi vót na cái vô à say pi máu cái đại support so vì các bạn vào lúc non nên tôi kéo cái tê lắm mưa con nơi hào về lắm ôi là ô mưa này mà lại tê luôn ơi và tọt mà tiết mưa con bên nè lụa tham cái mà lụa tham nơi sọc nhóm cái bị trang con nơi xa về dục hà sợ bài ôi sợ bài vận tay à mưa con nó mình thấy sợ bài đi hả à mưa con nó mình say sờ bài đi mưa à giòn mà sờ bài mưa à giòn sờ bài nè miền mùi mùi cái thà mùa hà tê và bọt non cái gì bông cái đo chụp ruột tay à bẩm miền trái kia khá hay bà cái mùi ấy miền nơi sau bông cái đo chởn trái nhom mùi mà bỏ là bỏ bọc nhom về hiện chặt tới về ấp tỉnh Na Ca miền đấy ai mục ai dụ thốt ai ở say than mà nhóm tự cắt vô ớt ớt chư chạp ấy miền ấy, miền chả ấy ngát tê và bọt non riêng cầu này cầu cắt màu ớt đằng ấy đặt chư một tê và bọt non riêng đâu chư một tê cầu nơi ta cây ớt chư non riêng bạn đã ớt nâng miền ấy viên mình ớt phong, ớt mình chanh phong
มาเตะบอลสนองเรียดไอ้นั่งเตะบอลสนองเรียดโยกกับไอ้ว่ามันแจ๊ดังโง่เนยฟังนะอันนั้นจังเวียนมันได้เวียนมันได้ปูไอ้น่าจะเชียมสกายได้ก่อนมือมกปูอะเจ็ดท่าคนไหนอะไรบ้างท่าจังลุกเนี่ยประสบใจนะเดี๋ยนะยมบาดจูนปนังนะไอ้ไงกราวจะกราวยึดยมหนึ่งวิพีอัมปีกาเตะโต้งอัมปีบ่มนอลกาเตะโต้งอัมปีกายืนโรคผลิตภัณฑ์หายจังบรรจับยมสมเปลวเนื้อมวยคำเรียนคำรบคำสั่นซ้ำนรกเนี่ยนะบาสันเจียเชื่อแต่เลือดตรุษได้ชนะทนำใบชนะนั้นส่งอ่อยคำนะจังเทียมบาส่งจมเรียบเลี้ยแต่เธอการส่งออกก้นส่งอ่อยสอกสุดได้